Túrara dus na Mion-Rudaí. Bhí sirlinge é déanamh linge ód. Thug sé faoi dearg go raibh pull I blanc a bhí sé ag cur a híomh na linge. Pull cruógia. Is fíor san sir in agan a féin go bhfuil pull sa flanc seo, ach ní lán ach pull beag. Níl sa full ach éon cruóg amháin, agus ní féidir le hí mórháin díomháil a dhéana. Níor bhalaim plank a gol gan úsáid. Cuirim isteach é, ní eicfar an pull. Rinneadh an lung, agus lung níos deisin níor dearnú riamh sa lunglan sin. A chéad lá a cruúir snábhe, bhalaí na slúide. Ba jasan raircí, a seolta is a bratacha ag glósca leis an gáí. Dairí le go hianta gur feadh 3 bliana. Ach, in áid sa chéile, tugtaí faoi deara pull an seo is an siúd ar fud na linge. Ó am go ham catí chlár a bhíoh pulta droite a thugant amach eistí, agus chlár nua a chur isteach. Ní a bhéidir leis a gaptain ná furan na linge a hiiscint cén fá go míoch na puille teachtains na chláracha. Láda na léthe tháinig stir mór is an lung a bhád ó hir I lár na fearrig go móire. Has sí go calma ar feadh tamil, cé go raibh na tuntracha á luascas a chahabh an nón is nál, ach faoi dhearre tháinig tan mhór is do chnága tlíán. Dimí na chláracha droiteach sa chéile, chuí an lung go tún buil. Bhí gach plant a bhí intí droite is lán de fulta ó na cruóga, cé nach raibh intí ar dús ach éon full cruóga a bháin, agus go nuirte an sir linge nach feicfí é. Is minic a déantar díomháil mór nuair nach dugtar aire don na Mion-Rudaí.